Aquí ya quedó, aquí ya quedó, no, aquí ya quedó, ve allá. ¿Cómo? ¿Lo dejaste en pausa o qué? No, yo había grabado, ajá. La segunda parte. Aquí ya estamos en la segunda parte. Y vamos a andar en la fogata. Miren la fogata, aquí estamos todos. Bueno, nomás se ven todos, pero allá atrás de la fogata que sí se ve, pero está. ¿Qué son? Voy. 11, 12. Ah, ya te iba a decir. Ay, suba. Una linda fogata con amigos. ¿Tienes canciones, Pepe? No. Aquí está la fogata. Se va a estrellar la lente. No se estrella. Sí se estrella. Linda fogata. No, Zafo. A ver. ¿Qué más tienes? ¿Celular? ¿Eh? Los dos tienen celular. No la tienes ¿en qué? ¿En qué la tienes? Galería. Descarga. Espérate. Ah, con razón estaba trabando ese rato. ¿Qué tiene? Lo que nos trajo Santa Claus. Regresamos en un momento. Después de la cena de Navidad. ¿Es nada? Ya regresamos. Vean esas luces de Navidad. Ay, tú por acá. Son moradas. No, eso es morado, no azul. Creo que sí se ve morado. Y de ahí es blanco. Blanco. Bueno, vamos a estar allá en la fogata. La colla de mi hermano. Déjame cola. Tiene calor. Yo no. Yo más o menos. Ya no usamos el bote. Mamá lo tira. Porque no podemos hacer así que lo hacemos ahí en unos tabiques. No, este tipo de aire. Y esto fue todo el video de hoy. Este fue de la fogata. Y el anterior fue de los cohetes, donde estamos intentando prender la fogata, obvio. Y nos vemos en el próximo video. Chao.